Molo mfundi, wamkelekile ku-Ulwazi Alunamda. Namhlanje siza kufunda inoveli yethu Nyana Wam Nyana Wam ngokubhalwa ngu-W.K. Thamsanqa. Le playlist ilungiselelwe abafundi abangayenziyo inoveli Inkawu Edliwelile esikolweni kodwa abenza inoveli Nyana Wam Nyana Wam. Namhlanje siza kufunda isahluko sokuqala esithi ngubani nalo. Masitsho sihlabela mgama mfundi singalibazisanga. Ngubani nalo? Ithemba. Masithethe ngethemba. Ngoku sifikelele kwixesha lokuba sincokole ngethemba. Zonke iinkcuku neenkcukacha, iincoko neencokwana zethu masikhe sizityeshele okomzuzwana. Incoko yethu ibenye, ibe ngethemba. Amaxhego namaxegokazi ecaleni kweziko nakwimandlalo yokulala mawenzele usatshana iintsomi, angayilibali intsomi ngethemba. Abazali nabazalikazi mabaqeqeshe abantwana bekhokelise ithemba phambili. Ootitshala ezikolweni mabafundise abantwana zonke izifundo, bangasilibali isifundo ngethemba. Abefundisi nabashumayeli kumabhotwe eenkonzo mabashumayeze abantu into ibenye, ithemba. Dlobani bantwana ezindleleni nakumabala emidlalo, nitsibatsibe nenze unkcenkce emlanjana yakuna imvula niqhutywa lithemba. Nto zinkulu, hayi ithemba, nto zimnandi, hayi ithemba. Le ithemba izinzile, nomntu onayo uphilile. Litsho iciko lasemaXhoseni umfo kaMqhayi, litsho linyanisile, ithemba liyaphilisa, yinyaniso engenakuphikwa ke leyo. Ukuphela kwethemba kukuphela kobomi. Wothi ukuze ucacelwe yile nyaniso ndikuzobele umfanekiso ngokuthi ndikwenzele ibali. Nkqonkqonkqo, cwaka endlini, kweexum nosebesebi awayekho kubantwana besikolo. Isikolo sona sesasezazulwana kwisithili saseCuwa. Nkqonkqonkqonkqo, lwazinga unkqonkqozo emnyango lumana ukunika izithuba. Cwaka abantwana endlwini, suka bamana ukuyana ngamehlo kungekho ude ayokuvula. Tyhini, Nomsa, vula nanku umntu enkqonkqoza, yatsho intwanazana egama linguThandeka ikrweca eyayihleli ecaleni kuludwe oluphambili lwezitulo ngasemnyango. Ndiye ke mna, ungavuli nje wena akunazandla, watsho uNomsa ezidlikidla. Nguwe ungasemnyango, utshilo uThandeka. Ke ndinetyala ngokuhlala ngasemnyango. Yonke loo ngxoxo yayiqhutywa ngosebezo kuba phambi kwabo ekwayameni egumbini kwakuhleli utitshala uZolile into kaPhikisa. Kusenzeka le nto nje amehlo oninzi lwabantwana besikolo ayexakekile ephatha kuhlaba kutitshala entla abuye ayokunamathela kuNomsa wayengavumi ukuvula ngokunga ayabuza athi, "Titshala, uyayibona na le nto?" Nkqonkqonkqonkqo, lwazinga unkqonkqozo. Krwaqu uNomsa etafileni kutitshala. Wafika emjonge ngamabi wona amehlo. Watsiba owenkawu ukuya kuvula kuba wayemazi ukuba akanja idlala nambondlwana. Galakanqa, kwangena ufafa olude lomfana, into emnyama ukusuka esihlangwini uyokuphosa elunweleni. Into emkhitha ngathi ngowenkabi yehashe. Obo bumnyama babuphazanyiswe lithambo elimhlophe elalibhijele umqala lifuna ukumfanisa nehlungulu, kwakunye naloo mazinyo amhlophe ayemana ukuthi menye kobo buso babuzele uncumo olwaluntama uthando olungazenzisiyo kumninilo. Yayingumfundisi. Ebusweni wayetsho ngesiva esasigxese isidlele, simfanele ndithetha engawazalwa naso. Uthi yakungena lo mfo wabonakala ephakama utitshala esihlalweni emhlangabeza, kucaca ukuba uyamfanisa. Akufika kuye wolula isandla embulisa, wenje njalo nomhambi baxhawulana. "Tyhini, bhotathole," watsho utitshala esixhuzuxhuzula isandla somhambi ehleka. "Titshala, uza kudliwa, layekwa elo gama," watsho umhambi phofu ehleka. "Uthini na mfondini? Nguwe lo? Waba ngumfundisi, okay. Uthini na mfondini? Nguwe lo? Waba ngumfundisi ngenene? Uyazi ndimana ukuyiva le nto nje ndingakholwa, watsho utitshala esibambile njalo isandla somhambi. "Ndim lo, kholwa," yaba mfutshane yatsho impendulo yomhambi. Bebambene njalo kwathi xum kweecwaka. Zaphela iindaba bajongana umzuzu. Bebambene njalo zabonakala ziphalala iinyembezi kutitshala. Akazange abe nakho nomhambi ukuzibamba. Zabonakala nakuye ziphalala, balilelana. Bayana ngamehlo abantwana besikolo bemangalisiwe ukuba kuqhubekani na.
kwakhula usebezo owawunokuthi xa ubeke iindlebe ufumanise ukuba kulawula umbuzo omnye othi, ngubani nalo? Yayinye impendulo ingu-andazi. Ngenene kungekho namnye owayemazi kuloo ndlu ngaphandle kotitshala. Wahlala phantsi utitshala kunye nomhambi bakha beewanga-wanga ezindabeni. Emzuzwini bencokola ubonakele ephakama umhambi ejonga ebantwaneni encumile. Wabagqiba bonke ngamehlo akugqiba waguqukela kutitshala esithi, kodwa titshala, aba bantwana bahle kangaka uyabafundisa? Yintoni ngoku le ndibuza yona, Thole? Ndiphendule titshala, ndiyabuza. Aba bantwana uyabafundisa na kodwa? Wabuza lo mfo encumile. Ubafundisa ntoni? Ndibafundisa zonke ezazifundo ndandikufundisa zona. Baqala baqonda abantwana ukuba umhambi lo wayefunda apha esikolweni ezazulwana. Kodwa titshala, aba bantwana uyabafundisa ithemba? Akazange abe nako ukuphendula lowo umbuzo utitshala, exakiwe ukuba sisiphi na eso isifundo. Uya kundinceda, Thole, ngeencwadi zaso eso sifundo. Noxa norhulumente wemfundo engekasifake nje kuludwe lwezifundo, ndinganqwena ukusifundisa. Baqhuzuka bahleka. Bafundise titshala abantwana zonke izifundo. Ungasilibali isifundo ithemba. Ithemba liyaphilisa. Ukuphela kwethemba kukuphela kobomi. Uthe akuba etshilo ejonge kutitshala ngobo buso buzele uncumo waguqukela ebantwaneni esima ngeenyawo wathi, bantwana bam, khandincede nindenzele umhobe wenu wesiNgesi. Ngaphandle kokulibazisa bema ngeenyawo abantwana bawucengceleza. The Inch Cape Rock. No stir in the ocean, no stir in the sea. The ship was as still as she could be. Her sails from heaven received no motion. Her keel was steady in the ocean. Bawunukuneza bawenje njalo ivesi ngevesi bada baya kuwugqiba. Umhambi ubonakele echipichiphiza iinyembezi ejonge kutitshala. Wayevukelwe ziinkumbulo kaloku lo mhobe babefudula bawenza kwakulo eli lesithandathu kuso esi sikolo sasezazulwana. Bathe bakuwugqiba wabacela ukuba bamenzele owesiXhosa. Nakuwo abazange balibazise bawucengceleza baya kuwuthi tya beqale ngokubiza igama lawo, umhobe webhadi. Bathi ukuba bawugqibe wabonakala esima ngeenyawo utitshala uzolile ekhangeleka ebindekile wathi, uxolo bantwana bam, kuwo lo mhobe khanindiphe ivesi ibenye le ithi, umhle kangaka nje wena sidalwandini. Abazange balibazise abantwana bakhwela kuyo. Umhle kangaka nje na wena sidalwandini. Wakha warhuba phantsi ungumbungwambungwana ongento. Waza wazalwa kutsha kwaba kuko kugqibi. Mhlobo weentyatyambo vuyo lweliso lam. Mhlobo weentyatyambo vuyo lweliso lam. Bathi ukuba bawugqibe wabacela utitshala abantwana ukuba bakhe baphume kumzuzwana akhe asale nomhambi. Bathi ukuba baphume waguqukela kumhambi esithi, Thole mfana wam, uya kundixolela ngokuthi ndisebenzise elo gama. Ndiva ndithanda ukuba ndikubize ngalo. Lo mhobe wenziwa ngaba bantwana mdala, kwaye kudala ndiwufundisa kwesi sikolo. Kodwa ndifuna ukuthi kuwe, ngayo yonke le minyaka ndinanto endingazanga ndayazi apha kuwo, ubunzulu nentsingiselo yawo. Kodwa kwaba yile mini lo mhobe wenziwa ngaba bantwana mdala, kwaye kudala ndiwufundisa kwesi sikolo. Kodwa ndifuna ukuthi kuwe, ngayo yonke le minyaka ndinanto endingazanga ndayazi apha kuwo, ubunzulu nentsingiselo yawo kwada kwaba yile mini. Namhlanje xa ndikubona unguChenene umfundisi ndiziva neembali zakho ukususela edikeni uyokutsho eNgilane, kuzokuthi ga eRhawutini apho ungumfundisi khona. Ubuhle bakho ndibufanisa nobebhadi athetha ngalo mfo kaJolobe, kanti ngokunjalo nemvelaphi yakho ndikwayifanisa neyebhadi. Ndinomfanekiso webhadi liyinyekenyekana yeqanda ongeze wenza nto ngalo. Ndiyalibona liguquka liba ngumnyiki lirhuba phantsi lingumbungwana ongento, njengoko esitsho mfo kaJolobe. Kanti ke noko kweli bakala lobunyiki ubunganayo into oyenzayo kuba ubungasithiyayo isigu ubhabhise iintaka ubone sitya inyama. Kanti ke noko kweli bakala lobunyiki ubunganayo into oyenzayo
kuba ubungasithiyayo isigu ubhabhise iintaka ubone usitye inyama. Liyaguquka ebunyikeni libe nguphunguphungu. Uwabone amakhwenkwe emana ukumthi chu ngentloko ebuza, "Phunguphungu, ziphi iinkomo zakuthi?" Woopenapena ekhomba macala onke. Kuhlekwe konwatywe ngamakhwenkwe ezindle, siphele isithukuthezi. Kum ngathi ubomi bakho bube njalo kanye. Ndinomfanekiso wakho ufike kwesi sikolo sasezazulwana. Ungumqhiqhibalana weqaba elingaxeli nokuba kuyasa, kodwa waguquguquka ngokwebhadi wangumntwana wesikolo ofanelekileyo. Ucula ngelizwi elimnandi ezikhonsathini usenza izinto ezabetha esi sikolo saduma. Ungumdlali webhola, uyimbaleki, ubalasele ezifundweni. Namhlanje ndinomfanekiso wakho ufika kwesi sikolo sasezazulwana. Ungumqhiqhibalana weqaba elingaxeli nokuba kuyasa, kodwa waguquguquka ngokwebhadi wangumntwana wesikolo ofanelekileyo. Ucula ngelizwi elimnandi ezikhonsathini usenza izinto ezabetha esi sikolo saduma. Ungumdlali webhola, uyimbaleki, ubalasele ezifundweni. Namhlanje ndidibana nawe unguchwenene umfundisi, imbunguzulu neqhayiya leAfrika. Ndazifumana neendaba zokuzuza kwakho umsila we-master's degree ne-PhD. Emva kwentetho ende katitshala bathathana basana kwezinye izindlu, iboniswa ezinye iititshala, isaziswa kwezintsha kananjalo. Yaba nguloo mothuko ke nobo bubele kubunguzelelwana. Yaba nguloo mothuko ke nobo bubele kubunguzelelwana. Ezinye kwezazimazi zingasamazi kakuhle zimfanisa. Eyona nto yenza kwaba lula ukumazi kwabo bamgqibela kudala yaba seso siva sasesizidleleni sasibalasele kwasekukhuleni kwakhe. Ngoku sasimfanele ngathi wazalwa naso. Akukho namnye owayesazi ukuba sabangwa yintoni na apho ezazulwana. Kungekho nowakhe wakhathalela ukusazi ngokuthi abuze. Ekujikelezeni kwabo baya kungena nakwindlu eyayifundisela utitshala uSandile, umnina wakatitshala uZolile, owayemthanda kakhulu umhambi lo esakhula. Uthe akumbona emva kokumqwalasela umzuzwana engamqondi, watanduluka esithi, "Tyhini madoda, nanku uthole legqwirha." Bothuka abantwana bemangalisiwe ukuba ngumfundisi otheni nalo kuthiwa nguthole legqwirha. Yaba yiloo nto ke bexhawulana ngobubele obukhulu. Ndiyabona into yokuba ukuba yayingabafazi ngebada bakha bangana nokwangana. Kwakuwo loo mjikelo baya kungena nakwindlu eyayifundisela uSimphiwe, enye yeetitshala eyayikhula kunye nomhambi lo. Bevana ingumtya nethunga, kungangeni moya phakathi kwabo, kangangokuba ngenxa yokuvana kwabo bada bafumana amagama okuba nguDavide noJonathan. Hayi ke apho lwathatha unyawo ubunguzelelwano kulilelwana. Abazange baphinda bohlukane ukusuka apho loo mini. Bathe nechu ngezandla kangangokuba wanyanzeleka utitshala uZolile ukuba akhe amkhulule uSimphiwe ukuba akhe agoduke nomntakwabo. Wemka esikolweni singaphumanga loo mini webuyela kusuku olulandelayo. Emva kwaloo mjikelezo bakhapha nabo bathathu bekhupha umhambi. Bathi ukuba bazishiye izindlu zesikolo baye sebetsalwa ngumrhacaca wemoto emnyama eyayimi esangweni ngaphambili kuhleli inkosikazi. Bathi xa basondela emotweni yazigquma le nkosikazi. Yammangalisa le nto utitshala uZolile wavakala ebuza, "Ngubani na ngoku lo uzigqumayo xa ndizayo?" "Yinkosikazi yakuthi titshala," watsho umhambi engena emotweni evula ucango olungemva kungena uSimphiwe. Kutheni le nto izifihlayo? Velisa ubuso ndikubone, watsho utitshala enyikinyela ucango efuna ukuvula amtyhile. Uthe esasamana nocango wayifaka amafutha imoto umfundisi esithi, "Kulungile titshala, sabuye sibonane. Nalo ufuna ukumbona, wobuya umbone." "Hayi man, ndifuna ukumbona ngoku," uthe esatsho wayenyathela yaxhuma imoto umhambi. Wasala ethe nkamalala utitshala engambonanga wayenqwenela ukumbona. Ithe ukuba ithi qelele imoto wabona ngethefu emhlophe iphephezela kubuliswa, nobuso babuzigqumile buvele ngefestile buhleka. Ube kuqwalasela akamazi umninibo. Yangena elalini ezazulwana imoto leyo ilitsala iliso ngobuhle kwabo yayigqitha kubo. Yekoko ukuya kutshona kulo Simphiwe. Wasala utitshala eme apho emangaliswe kukuba ngumfazi otheni nalo uzifihlayo.
Ingaba bethu ngumntu endimaziyo abe ke ngoku uneentloni? Wazibuza loo mbuzo ungenamphenduli. Ungaphazami ke, ezona njongo zethu ziphambili kukucacisa inyaniso. Inye ke inyaniso, ithemba liyaphilisa. Ukwenje nje oku sibhula umbethe, sihlahla indlela sizama ukuzuba loo mfanekiso. The Inch Cape Rock, umbongo webhadi. Hayi ke bethuna, ibe kukuphela kwesahluko sethu sokuqala eso esithi ngubani nalo. Ndithe ndisayixhutha zisa iintsiba. Simshiye ematsheke kanjalo utitshala uzolile ukuba ingaba bethu ngumntu endimaziyo abe ke ngoku uneentloni? Wazibuza loo mbuzo ungenamphenduli. Kamnandi.